C'est en vous, ô ma bien-aimée, que je me confie et me repose. C'est votre voix grave et calme qui doit imposer silence au bruit discordant de mes pensées, au combat tumultueux de mes folles fantaisies. Une autre femme, vous l'ignorez pas, belle et jeune, mais faible et chancelante, ne trouverait pas dans mon amour ignorant le bonheur et la sécurité qu'elle mériterait. Vainement demanderait-elle à ma pensée haletante la sagesse que je n'ai pas, la fermeté que je cherche encore. Ces caresses naïves m'affligeraient au lieu de me consoler. Ces baisers seraient des plaintes et des larmes de joie, des reproches sans réponse. Chaque fois qu'elle me dirait « Va et je te suivrai », je serais prêt à lui demander pardon. C'est pourquoi, ô Lélia, je ne puis douter sans impiété. Je ne puis nier sans blasphème que Dieu ne vous ait créé pour éclairer ma route, qu'il ne vous ait choisi parmi ses anges de prédilection pour me conduire au terme marqué d'avance dans ses décrets éternels. Je remets entre vos mains non pas le soin entier de ma destinée, car vous avez la vôtre à réaliser, et c'est pour vos forces un assez lourd fardeau, mais ce que je vous demande, ô Lélia, c'est de me laisser vous obéir. C'est de souffrir que ma vie se modèle sur la vôtre. C'est de permettre à mes journées de s'emplir de travail ou de repos, de mouvement ou d'études, au gré de vos desseins, qui, je le sais, ne seront jamais de frivoles caprices. À ces humbles prières, que vous aviez devinées 100 fois dans mes regards, vous avez répondu par la raillerie et la déception. C'est à vous que je raillais mes dernières espérances, c'est en vous que je m'étais réfugiée. Si vous me manquez, ô Lélia, que deviendrai-je ? Peut-être, Stegno, que j'ai eu tort envers vous. Mais ce tort n'est pas celui que vous me reprochez. Et celui dont vous m'accusez, je n'en suis pas coupable. Je ne vous ai pas trompé, je n'ai pas voulu me jouer de vous. J'ai eu peut-être quelques instants de mépris, quelques bouffées de colère à cause de vous ou à côté de vous, mais c'était contre la nature humaine, non pas contre vous, pur enfant, que j'étais irritée. Ce n'est point pour vous humilier, encore moins pour vous décourager de la vie que je vous ai jeté dans les bras de Pulchérie. Je n'ai même pas cherché à vous donner une leçon. Quel triomphe pourrais-je goûter à l'emporter par ma froide raison sur votre candeur inexpérimentée ? Vous souffriez, vous aspireriez à la réalisation fatale de votre avenir. J'ai voulu vous satisfaire, vous délivrer des tourments d'une attente vague et d'une ignorante inquiétude. Maintenant, est-ce ma faute si dans votre imagination, riche et féconde, vous aviez attribué à ces choses plus de valeur qu'elles n'en ont ? Est-ce ma faute si votre âme, comme la mienne, comme celle de tous les hommes, possède des facultés immenses pour le désir et si vos sens sont bornés pour la joie ? Suis-je responsable de l'impuissance misérable de l'amour physique à calmer et à guérir l'ardeur cuisante et fantasque de vos rêves ? Je ne puis ni vous haïr, ni vous mépriser pour avoir subi à mes pieds le délire des sens. Il ne dépendait pas de votre âme de dépouiller le cadre grossier où Dieu l'a exilé. Et vous étiez trop jeune, trop ignorant, pour discerner les vrais besoins de cette âme poétique et sainte des aspirations menteuses de la matière. Vous avez pris pour un besoin du cœur ce qui n'était qu'une fièvre du cerveau. Vous avez confondu le plaisir avec le bonheur. Nous faisons tous de même avant de connaître la vie, avant de savoir qu'il n'est pas donné à l'homme de réaliser l'un par l'autre. Cette leçon, ce n'est pas moi, c'est la destinée qui vous la donne. Pour moi, dont le cœur maternel était glorieux de votre amour, j'ai dû me refuser à l'humiliante complaisance de vous la fournir. Et si dans les bras d'une femme que vous devriez rencontrer votre première déception, j'ai eu le droit de vous remettre aux bras d'une femme dont la profession est de consentir et de détromper. Je n'ai point cherché à faire rougir votre front,
et vous aviez raison de dire que le plaisir ne l'a pas souillé. Je vous aime. Je vous estime aujourd'hui autant qu'hier. Je ne vois rien de changé en vous, sinon que vous avez appris et que vous avez souffert. Je vous plains et ma tendresse s'en augmente. De quoi vous plaignez-vous, Stegno? Et pourquoi êtes-vous humilié d'être plus jeune et plus heureux que moi? Pardon. Vous ai-je jamais fait un reproche de n'avoir pas dépassé la course du temps et de n'être pas endurci aux fatigues quand votre enfance a jusqu'ici sommeillé sur des fleurs? Hélas, mon enfant, croyez-vous que je sois fière de mes souffrances? Croyez-vous que j'en sois sortie sans tache et sans souillure? La victime qu'on arrache à demi brisée aux horreurs de la torture promène-t-elle sur la foule un regard audacieux et vain? Ne lui est-il échappé ni rugissement ni blasphème sous les fers des bourreaux, si elle n'a pas trahi sa foi et renié son Dieu? N'est-ce pas qu'on lui a laissé quelque répit, voyant qu'elle perdait la force physique et le sentiment de la douleur? Oh, combien de fois dans l'agonie du cœur me suis-je laissé tomber à terre, inerte, épuisée, et criant pour dernière malédiction, « Dieu vengeur, ralentissez vos coups, ces peines perdues, car je ne les sens plus. » Enfant soumis, que Dieu n'a point encore châtié, et dont il agrée les prières comme un pur encens, n'enviez point la ferveur et les larmes du pénitent qui frappe de son front les marches du temple. Dieu l'admettra peut-être à partager les trésors de la miséricorde, mais ses épreuves ne sont pas finies. Avant d'avoir un trône parmi les puissances du ciel, il lui faudra encore ramper longtemps sur une terre d'expiation et de châtiment, où l'éternelle mort le surprendra peut-être dans un jour de lassitude et de doute. Justice inflexible, souveraine équité, épargnez le travail au jeune courage, ménagez le vent aux plantes délicates, faites la vie douce et calme à Stegno. Stegno n'a pas de crime à expier. Je vous ai parlé jadis un autre langage, ô mon jeune poète. J'ai tâché d'assouplir votre sagesse rigide. Je vous ai montré les mérites de Trenmore. Je vous ai enseigné à respecter les grandes infortunes et les grandes volontés. Mais je ne vous ai pas dit de mériter mon amour en vous jetant dans les mêmes écueils. Restez pur, restez calme longtemps, vous ai-je dit. Je vous aimerai autrement que Tremnor. Mais je vous aimerai davantage peut-être. Tremnor sera mon frère et vous mon fils. Il sera mon appui comme je serai le vôtre. Et tous trois, aidés par l'un par l'autre, unis dans un saint amour, nous arriverons à la vérité, à la sagesse, au repos peut-être. Paisible, sensuel ou ascétique, durable ou passager, qu'il mène les hommes au suicide ou au plaisir. Les amours de tête conduisent à d'aussi grandes actions que les amours de cœur. Ils ont autant de violence, autant d'empire, sinon autant de durée. L'amour des sens peut être ennobli et sanctifié par la lutte et le sacrifice. Combien de vierges voilées ont à leur insu obéi à l'impulsion de la nature en baisant les pieds du Christ, en répandant de chaudes larmes sur les mains de marbre de leur céleste époux. Croyez-moi, Stegno, cette déification de l'égoïsme qui possède et qui garde cette loi de mariage moral dans l'amour est aussi folle, aussi impuissante à contenir les volontés, aussi dérisoire devant Dieu que celle du mariage social l'est maintenant aux yeux des hommes. Vous avez confondu deux choses bien distinctes, l'amour des sens et l'amour de l'âme. Celui-ci, je ne puis l'inspirer et le partager. Mais l'autre n'est pas fait pour moi, ou plutôt je ne suis pas faite pour le ressentir. Car loin de le mépriser, je n'ai qu'une compassion dédaigneuse pour les organisations appauvries, pour les facultés faussées qui pullulent en ces temps-ci, et dont je suis un triste exemple. Mais tel que je suis, quel que soit le mécontentement avec lequel j'accepte ma destinée, il faut que je m'y soumette et que je tire de mon infirme condition le meilleur parti possible. Il faut que je cesse de lutter contre mon impuissance
et que je rapetississe mes ambitions pour les mettre en harmonie avec mes forces. Il est bien vrai que je souffre, qu'un affreux désespoir serait mon partage inévitable si je ne reculais et ne cédais jour par jour du terrain à la nécessité. L'isolement du cœur me poursuit au sein des plus pures intimités. Je ne puis jamais arriver à ces épanchements complets, à cet embrassement des âmes, bonheur que j'ai rêvé jadis, dont je n'ai saisi que l'ombre. Mais je sens bien que je ne puis me